Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid-agi beddemma, ur neẓra ara ma nettru neɣ ad nettaḍsa, d acu i iḍerrun akkagi. I taggara yeffeɣ-d belli timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Widad n Tlemsan, dagi Tizi Wezzu ara tturaren, mačči anda nniḍen, mačči di 5 juillet. JSK s yiman-is i t-id-yewwin i taggara, akka waḥed, ad s-nini, surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ la page n la JSK. D netta s yiman-is i t-id-yennan, tenna-d, axaṭer Tlemsan di tama-s tuqem, tewwi-d ɣef wayakini, axaṭer la JSK teddumisili, surfet-iyi. Ula d nekkni lexyuḍ-nneɣ rwin cwiya. Donc, tenna-d Tlemsan ur tebɣi ara ad turar le 5 juillet, u nettat deg ucetki-ines tewwi-t-id ɛla ǧal la JSK teddumisili iman-is anda ara tetturar deg unnar umenzu n novembre, donc obligé ad tt-respecti ayakini. Ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ le communiqué n la JSK, amek i t-id-tewwi exactement, dqiqa kan ad t-id-nessali, dqiqa ad t-id-nessali, ur ẓriɣ acu ɣef vidéo ad d-yali, ad t-id-nɣer lwaḥid. Ur neẓri ara acu ɣef akkagi, yugi ad d-yali le message akini. Ad twalim meḥsub ayen awal exactement i d-tewwi la JSK, niqal uqbel tenna-d belli ad uraren deg wannar n 5 juillet. Ata yuli-d. Donc, voilà, en direct, la page Facebook de la JSK, i d-yennan domiciliation du match de la demi-finale Coupe de la Ligue JSK Wydad Tlemcen au stade 1er novembre. Finalement, le match face au Wydad de Tlemcen prévu pour ce mercredi se jouera au stade du 1er novembre. Donc, ad uraren di 1er novembre Tizi Ouzou. En effet, en dépit de l'accord du directeur du stade du 5 juillet, la Ligue n'a pas donné son aval en raison du refus du Wydad de Tlemcen de jouer au 5 juillet. Les Tlemceniens se sont appuyés sur un article dans l'engagement du club portant sur la domiciliation au stade du 1er novembre. Donc, teddez, tebrez akkagi tura. Donc, les choses, elles sont claires. Donc, la JSK ad turar timlilit-ines dakini deg unnar umenzu n novembre. Ncallah, imahat di leṣlaḥ, imahat akkagi ara tuqem, ara tɛeddi ɣer la finale, pourquoi pas. Ad turar dakini deg unnar-is, lḥaqiqa, cwiya, nekni, l'ancienne génération, netɛeǧǧeb amek i tessaweḍ ddunit akkagi, la JSK ad txeyyer ad turar anda nniḍen, mačči dakken. Imaginons amer yella le public, amek ara txedmeḍ? Ad terwleḍ i le public-inek akken yetbeɛ 5 juillet. Donc, amer lebɣi, la JSK tetturar i kul inurar n zik akk i tettaweḍ-iten, trebbeḥ-d, u tettaẓ ar zdat, tettawi les coupes, tettawi les championnats. Donc, aseggas akini, tura aql-aɣ tbeddel, autre temps, autres mœurs, akken qqaren. Mais maɛlic, ncallah, ncallah kan, imahat d ayen lɛali, ur ẓriḍ, ur neẓri amek, imahat amer i 5 juillet, imahat dinna ara tilimini. Donc, imahat, imi ara turar daki deg unnar-is, dakini ara terbeḥ. Donc, officiellement, le match n JSK d Wydad n Tlemcen, la Coupe de la Ligue, demi-finale, ad uraren dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 5:30 n tmeddit, akken teẓram, donc, ass n larebɛa. Ad nbedd akkit ɣer les téléviseurs, ad nɛass amek ara d-yili. D acu nniḍen, dɣa ad d-nawi d acu i d-itteddun mbeɛd pour la JSK, yeffeɣ-d di la Ligue de football belli la JSK ad turar nettat d Biskra, ad tɛiwed ad d-temlil d Biskra, donc ass n lḥedd 13 juin, dakini deg unnar umenzu n novembre, d ass wis 25 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda aṭas n temliliyin nniḍen ara d-yilin, Burǧ Buɛrariǧ, Ɛin Mlila, MCA, JS Ṣawra, Nnehd, l'USMA, l'Olympique Mdya, Magra, JSM Skikda, Widad n Tlemsan, CS Constantine, CRB, l'USM Belɛebbas, l'ASO n Cclef, le PAC akked l'Entente Sétif, Relizane akked le MCO. Ad uɣalen diɣen i tikkelt i kra deg yiwen wagur waqila, urarent l'MCO d Relizane, tlata temliliyin. Vraiment une coïncidence akkagi. Donc, voilà, d waki kan i nwiɣ ad t-id-awiɣ. Di la page Facebook la JSK tewwi-d ɣef wayakini, niqal tenna-yak ad uraren le 5 juillet, taggara, umi ur twufeq ara Lwidad n Tlemsan, voilà d acu i d-yeḍran, amer lebɣi imahat, amer la JSK teṭleb i Tlemsan uqbel le stade 5 juillet, akken qqaren izran uqbel. Bon, d lemtel nniḍen wakini. Donc, c'est dommage, voilà. Donc, ad d-tili temlilit n la JSK akked Biskra, daki deg unnar umenzu n novembre, ass n 25, ass wis 25 tilɣuɣa. Voilà. Balak awal diɣenni l'anniversaire uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, ass am ass-akini i ilul, donc yewweḍ tura akkagi 46 iseggasen di leɛmer-is, ad s-nini amulli ameggaz a Mass Crif Mellal, aselway n la JSK. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ akka tura, mazal ad d-nuɣal ar zdat. Finalement, akken qqaren, la crédibilité avant tout, Mass Samir Lɛemmari, ayen d-yewwi mačči ulac akellex deg-s, voilà, on salue le travail-ines, ayen d-yenna akken i yeffeɣ. Ticki ṣeḥḥant les sources, ṣeḥḥant les sources. Voilà, netta yenna-t-id iḍelli, umbeɛd, ass-akini, malgré ayen d-yeffɣen sɣur la JSK, netta yenna-yak xaṭi, u nekkni nenna-yawen-id, nenna-yawen-id mazal ur tefra ara, i la vidéo iɛeddan, nenna-yawen mazal ur tefra ara, axaṭer ula d nekkni la source-nneɣ tṣeḥḥa, Mass Lɛemmari i t-id-yewwin, donc d netta i numen kter n wayen nniḍen. D wakini kan, donc, ara i wen-id-uqmeɣ, ad nuɣal deg yiḍ-akini ɣef 9 n yiḍ, ad nexdem srid, ad d-nawi ɣef akk leqdicat i icudden ɣer waddal akked diɣenni, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-temlilet, ihi, akka wen-nniɣ, tameddit akini, ar tufat. Turfet-iyi.